Ya Suma Bol. Jɛ comrade chief. So mɛn bä lat ɣöö nɛnɛ ji̱n pan kä jɛ ciɛ yɔt kä ji̱n ti ruac. Mi lat di kɛ kɔkɔn ŋuɛ̈tni. Go̱o̱r ɣöö ba li̱w. Lat ni jɛ kä attention young generation diaal ti la gaat maari kɔ tin tiɛɛni. Kä gaat kɔ as well. Thilɛ as well mi li̱p nɛy ci bi rɔɔn ɛ dun la bi nhial kɛ jɛ bi nhial. And yes, tëë ruac mi go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Attention ŋa̱n lä dhi thi̱n cip. Yɛn young generation ti ti cäŋ ro̱l nuɔɔrä. Young generation ti gaat ŋa, ti gaat ŋa Bol Brown, ti gaat ŋa. Ti la gaat kɔ as well. Gɔaa Bol kɔn mi ci nɛ gaatkun, ci nɛ gaatkun mɛn dee nɛ yar ŋu kä ti yɛn thi̱n mɛn dee nɛ yar. Cual i̱ wi̱i̱dɛ mɛ tapä la cual kɛ bo̱ŋgɔ cia piɛth ka̱a̱k ro̱o̱lanɛ. Ta̱k wi̱c jɛ cia yi̱kɛ mɛ cia wäthkun ta̱k kɛ jɛ mɛ. Kɛ ta̱k mɛ tɛt tɛt kɛ ta̱k mɛ tɛt tɛt. A Bol kɛ kui̱ mi̱emkä ta̱k mɛ tëë mi la riɛk thi̱n ɛŋu dɔ̱k nyɔk la nɛ a lät ɛ nyɔkɔ apart from ta̱k. Luɔm nyiee muɔɔri mɛ cia jiäk ɛ luɔm yɛn nyiee muɔɔri baaŋ cia kɛ luɔm kɛ ɣöö bia kɛ kuɛn. Brown, Brown, Brown ni lum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ dram ɛ freedom dɛ. Cɛ luäk kɛ kä mɛ cia luäk lo̱k ɛ lo̱k yɛn ɣöö luäk kɛ yɛ ɛ gua̱nikun ɛ guurikun la jiök ri raani go̱o̱ri ɣöö bi tek. Well, dhɔr ɛmɔ dee kɔn ɛ kulɛ ciɛŋ di ba dhɔr ɛmɔ gɔaa. Bi yɔ̱ŋ cieŋ, bi yɔ̱ŋ cieŋ wi̱c Bol. Dhɔl that wä bi kɛn cieŋ thi̱n. Ma thap kä nɛmɛ, ma thap kä mɛ cual i̱ wi̱i̱dɛ mɛ, mɛ thil ro̱o̱lan ɛ bo̱ŋ gaa cia puɔ̱r kaakɛ, ɛ ca pith i̱ jɔjɔ cieŋ. Oh, Bol Brown. Dee piɛth ni bɛl jiök ka̱n. Jiök ci ni dee piɛth ni bɛl thi̱n. Mëë pi̱i̱th nɛy ɛ baŋ ni kɛ run dee ci wä. Kä thilɛ mi cɛ lɛt kä nɛy. Cɛ nɛy lɛt kä ŋu? Cɛ nɛy jakä lɛl ŋu? Cɛ yɛ jaak bia wäthkun bia kä tak bia kä ri̱i̱. Kɛ ŋu dɔ̱ŋ, kɛ ŋu dɔ̱ŋ Bol? Cɛ yɛ jaak bia nyiee manikun ti la nyiee manikun bia kä luɔm baŋ cia kɛ kuɛn. La diɔ̱ɔ̱kdiɛn, diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ nyuɔ̱th nɛy Bol. Cɛ yɛ nyuɔ̱th ɣöö bia kui̱ny ŋuani bɛ ro̱ŋ rɛydan ala ɣöö cäŋɛ ni guur kɛn muɔɔr ci ruacdiɛn ci jɛ liŋ. Ɛ guämith, ɛ guämith ca ruacnikiɛn ru liŋ thi̱n ɔ cip. Kä Nathɛr. Kɛ wi̱c ŋu nyɔk. Kä Lɔŋɔcuk, kä Maiwut. Kä ŋuandiɛn, ŋuandiɛn ci Brown. Ba gaak bɛ cu thil mi lo̱ŋ yɛ cieŋ bia cu pek kä Paloc. Wä gaak ɣän nɛy ku pek kä Paloc gaak Bol Brown ŋa. Wä ɛn cä thar ɛ buɔ̱p liɛɛr thar.